atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Sa Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Yes, maray na pagkahapon po sa gabos niya itong mga paraantabay. Sabi nga ni anuman daa ang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon. Basta ang pamilya nagkakasararo. Kayang-kaya yan. Sa giraray po na kaibanan nindong niya na pagkahapon, aldowning Lunes, at sa 19 kan bulan ng Abril taong 2021. Sulamenteng sa kuyang kapartner sa radyo, Ate Jen. Maray na pagkahapon, makakaiba taman si Kuya A and welcome po sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Kamusta unta Ate Jen? Ang satuya ng mga paraantabay? Correct. Kamusta na daw kita? Nawara na so nervyos ta? Oo, sige. Kasuod mabaga partner, kiriditon kita, Oo, diba? iyo mananggad ta. Imagine, ang bagyong uminagi sa tuya ngunyan, Category 5. Oo, makahuro hadit Super partner. Typhoon. Opo. May nabasa ako sa sarong artikulo, Category 5 Super Typhoon. May open and close parenthesis na monster Oo, typhoon daa. Yes. Kaya dapat magpasalamat talaga kita dahilan sa luminihis ining bagyong bising. Yes. Sabi ko nga ni sa mo kasuba ago, garo kita nagkaigwa ning milagro, partner. Oo. Imagine that, nasa 300 ang bugso kan paros. And good thing na dahil ini nag-agi sa kadagaan. Opo, no? yes. Which is dakula talagang dapat ang ipagpasalamat sa mahal niya Diyos dahilan sa talagang niligtas kita sa piligrong ini partner. Correct. Imagine summer, 'di ba? Tapos sa ngunya nakaka-experience na kita ning siring kaining mga kalamidad. Oo, dati pag summer talagang sobrang init, partner, ano? Correct. Pero Oo, ngunyan, nag-enjoy kita kang init, kang panahon. ngunyan, kita kan bagyo, dadalaw kita ning bagyo sa katahawan kan summer season, mga tugang. Kamusta po? Kamusta an sa indong an sa indong kamugtakan diyan, especially an mga tugang ta nayaon diyan sa pinag-aapod na low-lying areas. Opo, And then sa mga yaon diyan sa Yes. kataning kan kadagatan. Oo, mga prone sa landslide, mga pagbaha, lalo na ngunya na talagang padagos pa po ang pag-uuran, epekto pa kaining bagyong bising. Kaya ang ngunyan partner, aramon tangan isa pag-asa kung hain ang ngunyan sa bagyong bising dahilan sa kang kasubago-baga base sa 11 AM Severe Weather Bulletin, ipigtaas baga ang signal sa tuya digdi sa Albay. Kaya Yes. aramon ta sa Legazpi Weather Forecaster kay Sir Riniel Mago kung sagod do arinta ini ma-experience na mga pag-uuran. Yeah, so idadial ta na po mga tugang si Sir Rainiel Mago kan Pag-asa Legazpi, Pag-asa DOST Legazpi. Nganing mas lalo tang maintindihan, maaraman kung ano na ang pwede tang sunod na gibuhon, no? Kung pwede ta natangkason so mga pinaratong ta dyan sa satuyang bubong. Oo, mga pasiguro baga kita Nasa, Sa po ito. yes, Good nasa linya po. afternoon po. Okay. Good afternoon, Sir Riniel Mago. Si Melvin Paytas, ma'am. Sir Melvin Almuela. Tama po. Ino po Opo, si Jenny and Kuya A sa Usapang Pamilya digdi po sa DCGB. And gusto mi man po maaraman kung kamusta na po, sir, and hain na po ngayon ang bagyong bising. Go ahead po.
Opo, Ma'am Jenny, good afternoon po sa mga taga-DCGB at sin taga-boss na taga-pakinig at sin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunyan na pet sa Abril 19, 2021, sa aldaw ning Lunes ng pagkahapon, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kan sa tuyang panahon. Ang typo na si Bisingay namin tinidoan niya ang sayang kusog habang luway po na naghihiro pa norte-norte Sugnopan. Asin ka sa bagong alas 10 ng pagkaaga. Ang matakang naturang bagyo, pigakarkulong sa distansyang 235 kilometers, sirangan norte, sirangan Cambira, Catanduanes, o nasa distansyang 360 kilometers, sirangan Candait, Camarines Norte, sa coordinates na 14.3 degrees north, 126.3 degrees east. Kataglayang kusog na duros na abot sa 195 km per hour halani sa sentro, asin pagbugsuning duros na abot sa 240 km per hour. Naghihiro pa siring sa namaluway na norte-norte Sulnopan. Bukas ning pagkaga, pigakarkulong nasa distansyang 485 km, sirangang kang Baler, Aurora. Sa Miyerkules ning pagkaga, pigakarkulong nasa distansyang 400 km, sirangang kang Tuguegarao City, Cagayan. Asin sa Miyerkules ning sa Huwebes ning pagkaga, pigakarkulong nasa distansyang 415 km, sirangang kang Calayan, Cagayan. Nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 2 sa probinsya kang Catanduanes, sa sirangang parte kang Camarines Sur, sa sirangang parte kang Albay, sa sirangan na central na parte kang Sorsogon. Mantang tropical cyclone wind signal number 1 naman sa probinsya kang Camarines Norte, sa Masbate, kaibahan ng Buria sa Ticao Island. At asin sa siranga sa natatadang parte kang Camarines Sur, sa natatadang parte kang Albay, asin sa natatadang parte kang Camarines Norte. Ang typo na si Bisingay magdadala po ng moderato sundo sa makusog na mga pag-uran. Ngunyan po na pagkaldaw na pwede nga po magkausan ng mga pagbao pagguho kang daga. Asin, ito pong si Bisingay sa ngunyan po ay mababa pa rin po ang posibilidad na maglandfall po ni sa anumang parte kang kalupang kang sa tuyang nasyon. Mantang ang kadagatan po natin ay magiging maalon dahil sa epekto po netong si Bising na pwede pong maglangkaw ng 5 metro sundo 12 metro na langkaw ng pag-alon sa kadagatan, kaya bawal pa rin pong pumalaut ang mga saradit na mga lunadan pandagat. Samantala, digdi sa Kabikulan, padagos na makaka-experience siya ng masungit na kamugtakang kang panahon. Ang duros ay makusog na halis sa Norte Sulnopan, Sundo Sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging maalon. Temperatura Pigilauman Santas Pon 24, Sundo 29 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay masulnop at yan na alas 5:58 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 2:19 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela, kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Sir Melvin. Hello, sir. Opo, sir. Sir, si Kuya A po ide, mga pirang aldaw pa po niya to mamamatean ining mga pag-uran-uran po digdi sa tuya sa Albay. Opo, yung mga paguran po naman digdi po sa Albay ay pwedeng ngunyan sundo po sa aga ay may experiensyahan po nito dahil po dito po sa outer ring bands ng bagyong Mhm. Okay, hanggang sa aga pa po ini. Ano po, Yes. Sir Melvin? Okay. Opo, pwede po. Oo. Sir Melvin, nakabandera pa po ang signal number 2 sa ibang probinsya kang Kabikulan, siring man po digdi sa probinsya kang Albay. Hanggang noarin daw po, pwede po inimahaling signal digdi sa Satuya. Sa ngayon po, habang padagos na nakaka-apekto po itong Sibisingay, padagos mo pong nakabandera po itong tropical cyclone wind signal number 2 sa Catanduanes, sa may sirangang parte kang Sorsogon, Albay, saka sa may sirangang parte man kang
dito po sa Camarines Sur. Then yung natatudang party ay nasa number 1. Sa ngayon, halos mababa pa po yung posibilidad na hurry-on po yun dahil padagos na nakaka-apekto. Pwede pong sa Bangi, depende po sa sitwasyon kung medyo talaga maglayo na yung bagyo at hindi na direkta maka-apekto sa Bangi ay bumaba na po yung signal. As in kung bahat sa aga pa po, maaari po yung signal digdi po sa Bicol region. Ayun, Okay. oo, Pira po ang sa- rekas po ka ni Sir Melvin habang iitaas po ining bagyo? Sa ngayon halos, hindi po ini naghihiro. Slowly po kasi yung nakalagay dito sa sa Severe Weather Bulletin number 12. Opo. Okay. Sa ngunyan po, Sir Melvin, pera po ang distansya kay inidigdi sa Legazpi. Sandali lang po. Kasi na brownout dito kaya wala sige. kaming Okay. Okay. Sige. But anyway, Ay, balikan teka ta na lang lang siguro ko for sa Legazpi City. Pero garo maluyahon ang iro ni Bagyong Bising, no? Okay, medyo naging bagulbol partner. Yes. Yes. Oo. Kaya medyo talagang hanggang sabi nga ni Sir Melvin, hanggang sa aga pa daa. Mamamatean ang ining mga pag-uran-uran digdi sa Satuya, digdi sa Kabikolan. Oo, kaya kung maglakaw-lakaw baga kita dyan, medyo talagang matupig pa. Yes. Baa pa sa mga... Ngayon na si Sir Melvin? na compute yung distansya dito kasi bago. Piga hahanap pa ni Sir Sige. Melvin, specialmente digdi sa Ma'am, good afternoon Good po. Yes afternoon po. po ulit, Sir Melvin. Go, Go ahead ahead po. Po, kasi bago ang alas 10 na yung pagkagana sa 300 kilometer northeast of Legazpi City. Okay, sige. Ayun. Thank you so much, Sir Melvin. Ano? Mabalo, Sir Melvin, yan po ang pagtaoning oras digdi sa programang Usapang Pamilya. Mabalos naman po sa mga taga-DCGB. Okay. Yes. Mga tugang si Sir Melvin Albuela Albuela. kan Pag-asa Legazpi City. You know, di na nagiro sa atong mouse digi. Ano na nangyari? Di na Naging nagiro sa bagulbul mouse man tawira. ka good partner. Bumi na gulbul man. Ano, naula kita ni Oo. So, basta ngunyan, talagang medyo, safe naman kita partner, alagi di akong pamanggirari ang piligro ka mga pagbaha. And of Oo. course, pagrasay nindaga. Kaya, importante po ang talagang pag-iingat taman giraray. Dahilan sa apera sa iyan, kausa kang mga, kausa kang pag-uran, iyo ang pagbaha asin, landslide. Oo. Of course, pwede man kita makakuaning helang, di ba? Yes. Ano. Sige lang partner, taayuson ko ining mouse ta. Taday nag Sige, ayusan mo na yun. So, mga parantabay, ano man po ang kinamumugtakan nindungon yan, and sain man po kamo, and hopefully safe po kamo, and padagos lang po kamo digdi magantabay sa Usapang Pamilya, and sana po, okay naman kamo, and kung may question po kamo na gusto ipaabot, digdi sa programa, pwede po kamo mag-upload, pwede mag-text sa 0938-891-5475. And the 0927-3980955. Day talaga nag-iero ining sa tuya na mouse ngunyan. Okay. Ano daw ang nangyayari? Garo natakot ini sa kinuunya na pagkahapon. And of course, partner, live na live man kita ngunyan sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Yes, again sa mga nagahalat o nagahapot kung nguaren hanggang nuaren nya pa to po mamamatean an pag-uran na dara ni Bagyong Bising hanggang sa aga pa po pwede tayo po na mamatean pa, no? And syempre mag-ingat man po giraray ining sa tuya ng mga katugangan nayaon po diyan sa mga pinag-aapod na low-lying areas. So yaon dyan sa mga harani sa salog. So yaon po sa harani sa dagat. And then sa mga nasa babang area na may posibilidad na na tamaan ka ning halimbawa kung ang nasa may pangpang, no? Posibilidad na tamaan ka na posibilidad na magka-landslide, no? So mag-ingat Yes. man po graray kita. Ta syempre pag mauran dumugan na dumugan na daga, no, minalumoy iyan. Correct. Oo. And Mahal then- nas ang tinampo o ano Yes. pa man. And Kaya dapat mag-ingat. Again, sarado pa sa mga mall tanguyan partner, ano? Yes. And apapod kini, may mga nagbabiyarahe, luway-luway lang po kita sa pagmaneho, specialmente sa mga nakamotorsiklo. No, medyo ako kasubago nagmotorsiklo kita partner, papalid-palid talaga ako kan paros, Oo. no? Kaya doble ingat na lang po sa mga motorista na yaon diyan sa
ano yan, sa tinampo, aron luway-luway sana po kita. Yes, opo. And maray na pagkahapon kay Madam Carms Belmonte, nakatutok ko niyan dyan sa San Isidro, Santo Domingo, Albay. Sige po ha, maray na pagkahapon po sa Indo. And, Okay, public service po na, partner. Public service kita, partner. Hali po ini sa DSWD Region 5, mga tugang tinatawagan ng pansin sina Geraldine Ortega at Wilbert Ray, mga magulang ng batang si Christian Ortega, pati na po ang iba pang mga kamag-anakan. Si Christian ay nasa pangangalaga po ng DSWD Reception and the Study Center for Children or RSCC. Mula pa po ito noong March 4, 2016. Mangyari lamang po na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na si Siligao City at hanapin po si Ginang Victoria C. Tagum o si Ginang Leia A. Daet o kaya naman tumawag po sa mobile number 0919-586-6602. Okay? Ayan, so mga nakakamidbid po kaning mag-agom na si Ma'am Geraldine Ortega and Sir Wilbert Ray. Ang sa iya po, ang sa inda po na aki na si Christian Ortega, yawan po sa pangataman kan DSWD RSCC. Yan po yan sa Nasisi, Ligao City. Okay. O, sige. Kung sisiman po ang kafamilya or nakakamit din dyan, makipag-coordinar po kita sa DSWD. Tas Sige. syempre, mapagal magparahanap kan mga kapamilya, especially Opo. sa mga aki, no? Correct. Yan na, sa Sige. wakas, nagbalik na sa tuya na ano ini. Naghiro na. Naghiro na. Maray na hapon kay Gian Mata. Sir, good PM po. Maibabalik pa po ba ang kuryente? Supply kang kuryente? Iyo po, maibabalik iyan, di ba? Yes, Siguro sa mga affected lang. Oo, sa mga naghahapot po regarding po sa supply ng kuryente, sabi nga ni kasabag ni Papa P, common sense da iyan na kapag igwaning maraot na panahon, Oo, mawawaran talaga. may posibilidad na mawaran po ng kuryente. Tamas nga ni minsan daay. Ano? Yes, kaya nga ni. Oo. Ano iyan? Kaya nga ni dapat pirmi kita may pasiguro, mag-brand out man o dai, may abiso man o dai, dapat preparado kita lalo na pag may mga kalamidad. Mhm. 'Di ba? And hello man kay Shoni Aranya Lutino. Salamat sa Diyos naman po ta luminis na si Bagyong Vising. Sabi nga ni it's milagro na Correct. nangyari po mga tugang sa Satuya ngunyan, ano? Opo. Okay, sir. Nagtama sa daga Yes. ining super typhoon na ini. And kay Sir Aramis, good afternoon po kang Bureau of Fire. Sabi niya good afternoon po sa Indong Duwa. Yes, sir. Vince, si Sir Aramis siguro for sure talagang yaon man sinda para mag-assister, 'di ba? Yes, ano, pud kay ni kung arbo ka katong nakaaging bagyo na fire truck na talaga ang kayang magsagupa sa paros, no? So, Yes. yaon sinda permi dyan. Salamat Opo. po sa ano yan, sa perming pagiging handa na mag-rescue para sa mga nagtarabang nangangaipo. bagay sinda sa pagpa-evacuate sa mga residentes na talagang apektado. I-mention taman ang Philippine National Police, 'di ba? Yes. So mga nagahapot, kung bukas da o sarado ang mga establishmento sa Legazpi City, Opo. so mga tindahan po kang pinag-aapod na essentials, Okay. no? Bukas po, no? Pero so department store, day po iyan bukas, ano, Yes. sarado, pero so mga supermarkets bukas, no? Okay, tama. And Vince Madrinan, good afternoon, watching from Barangay San Roque. LV Ernesto Arnulfo Dolor. Annalisa Manrique. Sir Romeo Candano, Kuya Bob is watching. Kamusta dyan and Kuya A? Okay na okay po kami. Mirna Ventura, Nagihiling Man. Priscilla Reduta. Ilong Isaac, Agnes Barola. Annalisa Manrique, good afternoon. And of course, si Ricky Pagurogon partner. Annalisa Manrique Rusti and si Digna Arnaldo Armario. Yes. Sabi man ni Sir Vince Madrinan, watching from San Roque Child Development Center. It's me, Teacher Vince po. Batiin ko po ang maigos na kapitan, Kapitan Gina Calyada, na on duty man. And si Charlotte Warde Daluay, Marlene Casimero Bien,
Gladys Avellano, Ricky, Pagorogon, maray na pagkahapon. Takulong kitang viewers ngunyan. Yes, salamat po sa mga nag-aantabay. Kung may mga hapot po kamo Opo. regarding po sa kamugtakan, kung ano man ang hapot ni Dunguya na pagkahapon, especialmente kung nigo kamo ning mga hapot tungkol sa pamilya nindo, Opo. don't for they hesitate na Yes. tauning komento dyan or maghapot sa tuya nguya na Correct. pagkahapon. Bukas na bukas ang satuyang linya para po sa Induga Boss. Yes, partner. Mag-commercial muna kita. Yes, pero sa tuyang pagbabalik mga tugang pag-urulay-ulayan ta ining reusable face mask. Okay. Reusable face mask po na pinagagamit halos everyday tang ginagamit sa tuya na harong. Oho, then nakita nakakalawas ning harong na da ining face mask. Correct. So iba talagang matipid. Magamit ki reusable na face mask. Opo. Diyan maaraman. Labatindi. Maaraman tayan kung ano ang dapat nagibuhon ta sa satuya na face mask. Correct. Oo. Baka 1 week ta na yan na pinagagamit, day pakilabalaba, Oho. mas lalo Naku, kita delikado yan. mas lalo kita kaya na Igwa akong nakasakay sa G-partner. Sabi Na? niya, kuugak ngayon maglaban ng face mask. Kaya apong tulong aldaw ko na ngayon ining gamit na face mask. ay ala. Ay ala. Dadangog sana ako, dahil niya aram kataning niya ako. Pismosa ka talaga. Sige, mabalik po Sige. kita mga tugang. Oras niya to alas 2:32. An oras hatod sa Indokang Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa kaakian na sa rohas tatulong taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po, di ko
Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand. Biggest to, 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay
happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Okay, balik na kita digdi sa tuyang programang Usapang Pamilya. Ini man pagirara si Jenny Balyaran with Kuya A. Yes, okay. And sabi ni Hill General Reblora watching from Pulangi. Sir Hill Reblora, shout out sa mga guro ng Jovellar Central School. Nako, mabuhay ang sa tuyang mga padabang para tukdo partner. Ano? Yes, our future depends on you. Yes. Opo, tama. Edwin Relucio, Romalin Reluzur, Elvin Ernesto, and Rowena Araw, maray na pagkahapon. Correct. And Okay. si Vince Madrin, pabati man po palan kan mga taga-Municipal Social Welfare and Development Office, MSWD Daraga, headed by Ma'am Emma and Lindio. It's me, Teacher Vince. Okay? Thank you po. And sabi man digdi, kaherak na naman ngunya na malipot-lipot ang mga single. Hala, napaduma na naman sa mga single. Yes. Okay, ang mga single, kung tinirsa na kamo sa laog kang harang ta, pag kamo na oranan, da ikimaataman sa init. Dahil ka may mapunas kan sipon. Yes. Sige. Bintay talaga pag may partner. Ano? Pag nalipot, Oho. magtamo. Oo. Daing magalat ning mako. Gusto daing mako. Oo. Bali ka daw sa istorya mo sa kuya, partner ka sa Saan? bago? So sa jeep? Ay, oo. Digo po, may mga nagreklamo kaya ang iba. Bako sinda komportable sa paggamit ng face mask partner ta. Oo. Dahil sinda nakakahangos ning marhay. Igwa man ni... Pero no choice kita ha. Oo, Dahil no choice po. Bako po yan rason para magluwas po kita na dahil magsulog ng face mask. Opo. Oo. Oo. Mandatory iyan na dapat kita, permi kita magsulot. Yes. Oo. Pwede kitang magamit kan disposable face mask. Araw kaning sa tuya na gamit ngunyan. Ano? Yes. And then, igwa man na reusable face mask. Oo. Correct. Bata ba sa jeep, may nakabugtak dyan na abiso na bawal mag-irestoryahan. No chit-chatting. Oo. Bawal ang chit-chat. Alagad, iyo manggararay, di inapupugulan. Kaya manadangog mo, so istorya kang, Oo. day napiglabahan sa face Di mask. yun na datig laban sa face mask ta. Nako. Bako ora pa man ang parong. Ini ngaya madi ngayang face mask ko, dahil pa man ngayang parong. Pang tulong aldo ko na ngaya ining Ala. Pang ngaya tiglalabahan. Nangyayari po yan sa Indo? Mga Tapos, tugang? pag hiling ako kang face mask niya, bako man su, labatin ding face mask. Disposable? Disposable. Man talaga niya ito lalabahan, disposable, pero tulong beses na niyang Oo. ginamit. Which is bad. And talagang sabi nga ni kan Department of Health Partner, pag-arog ka yan, Sabi na pwede kita makakuha ng hela. mga 4 na aldaw sa nada partner, ining mga 4 na oras. Ining sa tuya ng mga disposable face mask. Oo, kung 4 na oras pa lang, o pera ang tulong aldaw, perang oras na yan. 72 hours? Oh yes, oo, talagang. Grabe na. Nailim mo na ba? 24 times 3. Oho. 72? Yes. Pero pag urulayan ta po mga tugang, ining reusable na face mask. Na syempre, dakol po ang nagagamit ka ining reusable, tangani na makatipid kan sa gastos. Opo. Okay. Okay. Mapagal baga ang buhay ngunyan partner, no? Mapagal mag-dilihensya. Mapagal, sabi nga ni, mahirap kumita ng pera. Ano? Pero, kaya nga ni, nagagamit sinda ka ning reusable na face mask. Yes. Ang hapot ngunyan. Okay. Ano daw, pirang beses ta nalalabahan ang sa tuya na reusable na face mask. Yes. Diba? Oo. Iyan man ang hapot na partner. Oroal daw napiglalabahan. Sabi nga ni, kasubago kang nadangog mo sa jeepney, tulong aldaw. Reusable. Ito disposable na ito What more pa kaya so reusable? Opo. No? Yes, oo. Gura ano nindo anong frequency or how do you often
wash your face mask, no? So ngunyan po mga tugang maigot na ipinapatupad na ang pagsulot ng face mask, especially pag malawas kita kan sa tuya na mga harong, no? Pag malawas kita sa publiko, even yaon lang kita sa tuya na mga barangay, mabakal kita ning suka, mabakal kita ning tawyo, o kung tinapa kamatis, ano man dapat naka-face mask kita, mga tugang, ano? Minsan, may mga pagkakataon da partner na susinulog na face mask, halimbawa, nagluwas ako. Okay. Nagamit ako ng face mask. Pagbalik ko sa harong, inuba ko naman sa face mask Okay. ko. Nagkarigos ako, so laman niyasan ako sa harong. Uh-huh. Sinabit ko, pagkaaga, may dudumanan, sa sunod na aldaw, igwa na naman akong dudumanan, ginamit ko na naman sa face Di mo mask ko. nilabahan. Naday ko linabahan. Yan. Tama ba yan? Yan ang aramon tango niya na Yes, hapon. mga tugang. Oo, though ang reusable face mask, okay siya sa environment kasi hindi siya nakaka-affectar. Unlike bagadig the partner sa disposable, di So ba? disposable talagang Nang problema basura. kita, oo. Right after na magamit ta, basura yan. Yes, ha? oo. Dapat na maitapok taan sa tamang basurahan. Opo, kaya lang dapat aramon ta kung noorin ta ini dapat talagang perang beses ta labahan or paano ta ini imamantinir, di ba? Arug ka yung partner na talagang sinaambit mo, tas kinagan gagamitan mo kiaray. Iling mo na baga yan. Sabi po da sa study, or sabi digdi the study found that a washable face mask generally contains more microbes than the disposable one. Mas dakol pala ng mikrobyo mga tugang kan washable face mask compare duman sa disposable. Oo. Pero Natado yan. siguro po yaon Tela kasi ano. and then ano yan expose ning marhay Opo, na expose right after we wash, expose na naman sinda. Okay. Pero take note da partner na bako gabos na mikrobyo harmful. Gawa ng mga mikrobyo na ano yan, maraysa sa tuya na lawas, Okay. no? Sabi ni, in fact, microbes are part of the environment and our digestive system, including the mouth. This makes the high content of microbes in mask hardly surprising. Researchers suggest that further tests will determine the kind of bacteria found in the mask. It will also help identify potential causes for other disease or skin condition. Pwede da palan ini partner na maka-apektar, magkaigo kita ning iba pang helang, no? Or ano ini, so mga allergy sa tuya na kulit. Yes, oo. Ang ibabaga kasi, talagang sensitive ang skin partner. Correct. And pag naggamit ka yan, talagang igwaning reaction. Yes. Ang amount da partner kan bacteria sa satuya na pandok, sa satuya na face mask, depende da kung anong material ang ginamit for the inner layer that remains closest to the mouth. So depende pala niyan partner sa telang ginamit ang face mask. We are talking about the reusable face mask. Opo. No? Okay. So iga palan ki garo madaling kapitan ng bakteryang tela. No? So imagine nun tanasa na po mga tugang. Ining sa tuya na inner layer kan face mask na reusable. May tulong layer bagada yan. So iba may tulong layer, may duwa. Yes. No? Diyan kita nag-hatching. No? Yan so sasara kan hatching ta. Yan kita nag-aabo. Diyan kita nagtatalsik sa tuya na saliva. Na ano niya, na-absorb niya. Okay. And then we are going to use this for the second time around na daitapig labahan. Oo. Imagine nun tanasan na po iyan, no?
inabuhan, Okay. kinatsingan, Oho. natalsikan ng liwoy, Gagamitin mo pa gamitin kinaagahan. tagiraray, Oo. nadailin na bahan. Ano yan? Unhealthy. Oo. Oo. And Delikado din. unhygienic. Yes. Bako hygienic na ano yan, gibo-gibo. So, dapat palan, pag ginamit tayo ng face mask na ni, before ta gamiton, labahan ta. Labahan ta. So, siguro ko dapat igwa kita ng mga pirang pairs o pirang face mask na reusable ang igwa kita. Bako lang saro na gagamiton ta all day long. Yes, O all week long. Kaya dapat igwa kita ni pasiguro permi, Yes. di ba? Napampalit, di ba? Kasi Correct. maski nga ni pwede yan labahan ta, at least ita madobling gamiton. Correct. Ano? Ang araw palan kan partner, pwede pa another makakuha ng helang. Another na Syempre, helang na naman yan. pag kung gagamiton magiraray, kinaagahan, garo mo man sa nating paparang sa sadiri mo. Correct. Ano? Uni sa mga epekto kang unwashed face mask. Okay. Sabi ni Dr. Lee, unwashed masks are likely to trap dust, dirt, sweat, and other various microbes. This can lead to issues like skin irritation, hypersensitivity, and infection. So pag nagamit palan kita ning face mask na daita nilabahan, no? Halimbawa ginamit na ni-reuse na daita nilabahan, pwede palan kitang magkaigwa ng skin irritation, no? Okay. Sensitibo ang satuya na skin, Yes. especially yaon digdi sa pandok, Oo. di ba? Hypersensitivity and infection. Pwede palan kitang ma-infect o magkaigwa ng infection. Opo, No? oo. So pag una ta daita lang, day lang ayan na ano sa satuya, day lang na epekto sa satuya. So pwede pa lang kita magkaigwa ng infection and irritation kan satuya na skin. Oo, may healing taman yan part na means kung dati dahil kitang kaat-kiati isa pandok, di ba? Dahil kang pimples, dahil kang peklat or kung ano man dyan. Pag naggamit ka ng face mask o ano man naglasa ng face mask, igwa na, di ba? Yes. May midbid ako kaidto na nagkaigwa talaga siya ng pimples sa digdi sa may face mask area. So ang suggestion mga tugang, pirmi pong paglabahan an sa tuya na mga face masks. Opo. No, especially ining mga syempre lalabahan ta sa mga reusable, Yes. no? Before halimbawa ginamit ta nangon yan, maski diit lang oras na ginamit ta, labahan. the next time na gagamiton taan dapat labado iyan, no? Okay. Minsan kaya ay day ko man niya na aloy gamiton, day ko man niya nagamit siguro ko ngayon minuto lang. Sinabit. Gamiton ko Ginamit giraray pagkaaga. Oh. Sabi ni 543, marahay no pagkahapon na sa indang duwan nagdadangog kami digdi sa San Roque, Legazpi. Ako nga ni, pag reusable face mask, tulong oras ko sa nagamiton, pakatapos piglalabahan ko na. Ang iba po kaya, kauga ka naman sana. Yan. Dahil nakita pagparahugak-hugakan tabaka no, maluwas kita, nag-face mask kita maski matapos na sa COVID-19, dahil ng COVID-19 Oo. still naka-face mask kita Okay. kasi irritated na sa skin ta because of paggamit ng face mask na paulit-ulit na Yes. daita nila bahan. Oo. Diba? Abutan na lugod ipailing sa pandok Oo, na, diba? mararot na good. So, beautiful face ta. Opo. Diba? Yes. Permi po maglaban ng face mask, especially ining mga kaakian po na pinagpapagamit akan face mask. No? So, mga aki na sa dito, very sensitive ang mga skin kayan. No? Iyo, oo. Ang mga aki, kasi, syempre, babantayan iyan partner. O, di pa Duman man, di pa man sindi totoo maglaba ka iyan. Yes, Oo. oo. Duman nga ni sa pig-istihan ko niyan. May mga aki akong nahihili. Ang face mask ninda, kakawatan ninda partner. Yugon mo Tapos, ang face mask pa natin gagamit ninda, so reusable. Reusable, Pwede tigakawatan labahan. pa. Pero so itsura niya partner, muurito na. diba? Sa mga magurang po maging maging mahandal kita sa Opo. pwedeng magyari sa satuya mga kaakyan, especially nagagamit ng mga face mask na Yes. reusable. Oo, dapat pagreparuhon man giraray. Dapat diba? labado. Opo. Labado po. Labado. Oo. Malinig na pakalaba. Yes. Si J. Phil Sarampote Balila, sabi niya, naglalabada siya everyday. Very Ayun, good. very good. This time, di kita pwede magparahurugak-hugak sa paglaba. Opo, No? tama.
may maraot na pala na epekto yan sa paggamit ng face mask na daig talinabahan. Correct. Opo, si Sarah Neo, good PM po sa inyong duwa, always watching here from Qatar. Keep safe everyone. Joseph Nares is watching from Agbay. Thank you, Tig. Pig-share niya sa live ta. Pig-relive niya sa Facebook. Salamat po. Thank you so much. And si Charlotte Warde Daluway, Jan Reg, and Louie Ariola, maray nakapuntabi sa indong duwa. And si Joe Abache, Norlinda Vargas, marhay na pagkahapon po. Yes, sige. Sa aga naman. Okay, so... Permi pong mag-wash kan sa tuyang face data po mask. paglingawan, and of course dai po kita permi mag-inugak kasi Yes. pag arog ka yan, pag naugak na kita, baka mag-cause pa yan ni another na helang na pwede tang makuha, di ba? Kaya nga ni washable. Opo. Kaya nga ni na i-wash. Yes. Bago sa na perming usable. Correct. Okay, so yan na po ang presentasyon kan sa tuyang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw nin Lunes. Sa lado technical, Kuya Jun Napoles, and then Richard sa satuya na IT Department. Hindi po si Kuya A. Iliman po si Jenny Matthew Balyaran Mabala sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat